Jirpo lapen jirpi atum kadokave aphan sitame adap keme akardom. Pini kaprek a-topic, kaprek a-video pen puthot nanglitum pen ison son ni alam kache-share kangtung do, si labangso aputhak si neli labangso video puthot vangthulo. Pini nanglitum pen kache-share kangtung mate nanglitum pen kachethan kangtung alamthe lahenlo, lam barim chiphur si nangpo. Ilitum katekang tang ha ili osomko, ha ili phu ili phi atum along kethek along, mate ilitum Karbi atum pen, ilitum Karbi akhei pen cheton klok, ilitum a-lifestyle pen arnivang, mate ilitum arnivang kereng bom achethe pen ilitum akai along nangkedun kri ison ahormu, labangso ahormu mate labangso ason along ilitum akhei mate ilitum a-ove barim atum lun lam kabuche, bipan bijon kabuche lapen kachethan kachepare, lapuson a-platform mate lapuson ahongjai ahongchatai ilitum Karbi akhei along do, si halabangso alam aputhak ison son ni nanglitum pen chethan ingtung, si chethan damde aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo, video kecheng pen kejut an tame lang-iktha, lapen nanglitum akamatha neli video aputhak kopine kechok damde rem lapen kachekeng kerem do pulo tangte nangpachok nangpakeng dunji aphan si ning thelo, lapen kechoningri thu lahenlo, than chibak be, kanglet lam kanglet kangther lapen kechipin rem meme lapen ning che-oi meme alam akhi ason abangke comment mate lamthe nangpipudunde detji aphan si me kadokave aphan tame choningrilo. Lamthe ilitum chepachoi nang, sitame kachepakeng siroi, kachepachok siroi, ephrang kemeji aphan akamatha lapuson alam si nanglitum aphan ketokji aphan choningrilo. Ante video jir pading nanglo, ilitum pini a-topic along lutlo nang. Pini a-topic alamthe ke lahenlo. Mo pen ilitum lamphrang along kachethan tang asong thangsi ilitum akhei ili phu ili phi mate phusar phisar angthun pen non an sitame ilitum akhei along kai sitame ilitum akhei along nangkedun kri ison ahormu mate ilong adim isi ahongjai do, labangso ahongjai ke mihip. Mihip ilitum kadokave tame chini. Non ilitum akai abangke pirthe chingthurpik thekrepiklo, monit atum apotsi mihip a-platform mate mihip aboron sitame nangprekjak nangprekdaklo. Mane hem abangke gas dolo, hadaksi mihip semarlo, mane hem abangke kopine prekjam prekjam along thu semarsi mihip aboron sitame, mihip araje sitame nangpapreklo. Sitame ili phusar phisar atum mate ha ilitum akhei ove barim along chelangdamra hadak ilitum aphisar phisar atum kabuche hemthengsong along mihip jongsi chelangdamlo pulo tangte pini ilitum hemthengsong, pini ilitum hemthengsong kalidet mihip along abangke cheprekpiklo. Athema ilitum chelarbom lapen ilitum akhei ta nangthek nangrebomlo apotsi, chingthurdunbomlo apotsi. Sitame mihip ilitum aphan isi kethepik a-role ilitum akhei aphan nangklempilo. Mihip pulo tangte me kethor adim lapen hadak han an ketun adim lapen mihip alam nanglitum matha tha, ilitum matha sinang. Ilitum ove barim atum mate phusar phisar atum rong ajo ke non puta lason lang. Mihip alongsi ladak batlang pune, linlan pune, ajat kebat adim, ke-ur adim ta doji. Lapen sok sang ahut barla bicheng biri ahut sitame ke-ur adim. Lapen ladak kaprek kaprek han lapen ok han sitame ke-ur kepakreng adim. Batlang tame doji. Ilitum amihip amohor ke lason henlo, araje ke lason henlo. Pen ketun kedang ta labangso mihip along tundangpo. Lapen labangso mihip along ningkreng ahut me chinghibom ahut ilitum aphusar phisar atum horpo kejun akhaji mate horpo kejun ahanmi tunsi kejun pangkangsar, ladak bisar khindar, kepan kephi lapen kenong karhi aphuthak kachepare kachethan lapuson alam ilitum theklong. Lapen neli sitame neli osomko, neli phisar lapen neli punu atum keklem akam ison son ni theklong lang. Ningkreng ahut sitame alangtum methang jongjong katiki along pen kelong, pipine ahan parbo ason upsi horpo kejun ni amohor mate anoksa neli ning arlo nangpu ta dolang. Nanglitum tame do tahaiji. Lapuson rat alangtum kachethan pirthe kereng nangji aphan keklem kedam pen chenglok, sai katiki kopi kopusonsi non pirthe chelar bom ma pu alangtum thek an chini an pen labangso mihip along kethan kabuche alam arjudunlo. Lapen ilitum kethek along jongsi iphi chirui ra langdamlo pulo tangte ilitum thek along. Lapen piso some ke-en doji, lapen penan sopo kedoji abangphu bangphi aphan sitame kachethan kachepare ahongjai sitame labangso mihip along henlo. Pen labangso mihip along henlo Karbi atum aphan chorkli chophiju along punon, adam asar along punon, manpeng along punon ke-enji aphan hor han kesik kedang kepaphrang cheng horphrang mate thap, hor kangthir pu ta pu mate thap, labangso thap ke-urji sitame labangso batlang along henlo. Non pu sitame ilitum akhei atum thap ke-ur theklonglang. Neli video sitame nang, labangso video along sitame anoksa sitame nangpaklang, nanglitum ta langnoi thap ke-ur ala anoksa. Lason athaksi ilitum akhei atum labangso amihip along ketun kedang pen chenglok ako puthot hala ove kimi mate asomar, asomar atum aphan bipan bijon kethekser abang, bipan bijon kethan, bipan bijon kebunei lapu ho lapen ho pu kethan, lahai alam sitame labangso mihip along pen ilitum theklong. Lapen mihip aphan Karbi akhei atum kepathe tame isi do. Lasi ilitum chini mihip abirne pu ison karkli kaphiju asai angdeng tame ilitum along do. Lapen labangso amihip along me kachinghip ahut sitame ilitum sarsar atum nangthan ke lapu henlo. Me kachinghip ahut thengchum dong kartang tang. Lapen mihip a me chinghip bom ahut thengmi ni kartang tang. Prekjam prekjam ason labangso mihip along ilitum aphusar phisar atum kethan do. Lapen ke ilitum aphusar phisar atum labangso mihip me chinghip bom ahut lapu han an ketun abang tun bompo, kesar muchot abang labangso mihip along bipan bijon jintak phri si bomsi asomar asomar atum aphan tomo tomi kachethan ilitum theklong. Si mihip ili a-role play abang ke ilitum akhei aphan abang ke thetan binong. Si labangso mihip ilitum Karbi akhei aphan ke momo sitame isi kalakha meme ason nangplangji. Sitame pini ilitum ove barim atum ke itum aphan nangtekang, non ilitum ove kimi atum abang labangso mihip ilitum akhei along, ilitum ove kimi along ko-an ardi doji ne labang ke mo kevangji aphrang si ilitum aphan ethanpo. Sitame thek an un an pen abang ke ilitum mihip aphan ke iri un-edetji, gas le do sitame ba LPG gas ta prekjam prekjam along thule itum use en sitame mihip aphan abang ke ilitum tengni un-edet tahaiji, lapen ilitum akhei along pen ke mentune sitame che-o-edet tahaiji pu helo neli kamatha dam ke. Ante pini a-video lapu-an le ingtonikok nang, nanglitum kopusonlo neli lam angbong kechokche kelele jongsi ne do pulo tangte nangpakeng dun aphan si ne choningriklo. Ante pini a-video aphan lapu-an le ingtonikoklo, nangdumi thangme, kardom.